Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Sayyidina Muhammadin Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wal malaikatul muqarrabin wa khususan li Syekhi Zainuddin bin Syekh Abdul Aziz. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ba'du ay ba'daha taqaddama min basmalati walhamdalati wassalati wassalami ala man zukira fahaza mu'allafun hadirun zihnan mukhtasarun qala lafduhu wa kasura ma'nahu minal ikhtisari fil fiqhi huwa lughatan al-fahmu wa istilahan al-ilmu bil ahkami syariatil amaliyatil muktasabi min adillatihal tafsiliyati ilah. Alhamdulillah, pada hari ini kita dapat sambung kembali pengajian kita kitab Fathul Mu'in. Semoga kita dapat barakah daripada alim ulama Syekh Al-Alamah pengarang kitab ini untuk kita mengetahui tentang ilmu fikih. Wa ba'du, dan sesudah. Artinya ba'dama taqaddama, sesudah ma yang telah terdahulu daripada bismillah dan hamdalah dan salah dan salam di atas iman-iman yang telah disebutkan pada Nabi, keluarga Nabi, sahabat Nabi, man zukira. Fahaza, maka bermula ini muallaf karangan yang hadir pada zihin. Berarti fahaza isyarah kepada sesuatu yang ada dalam zihin lah. Belum ada kitab lagi, baru nak menulis lagi. Fahaza, haza itu mu'allafun hadirun zihnan, karangan yang hadir dalam zihin, nisbah dalam zihin, pada zihin, fikiran, dalam fikiran dia. Itu satu mukhtasar. Maka bermula ini karangan yang hadir pada zihin, itu satu mukhtasar. Mukhtasar itu matan daripada kitab Qurratul Ain. Apa makna mukhtasar? Qala lafduhu, yang sedikitlah lafaznya, yang sedikit lafaznya mukhtasar. Wa kasura ma'nahu, dan yang banyaklah maknanya mukhtasar daripada segala ringkasan. Jadi ini maknanya sebuah mukhtasar, ringkasan. Lafaz dia sedikit tetapi memiliki banyak makna dia, mengandung banyak makna. Itulah kalimat Arab. Kalimat Arab ni walaupun sedikit lafaz dia, makna dia banyak, sehingga perlu kepada pensyarah. Macam ini, kalau kita tengok kitab matan dia, haza saja dia tulis. Apa makna haza ini, bermula ini, sehingga disyarahkan. Apa makna mu'allafun hadirun zihnan? Sesuatu yang ada dalam fikiran dia masa nak menulis itu. Macam kita tulis surat lah, sebelum kita uraikan, berarti sebelum saya menulis lebih panjang, berarti kan ada yang kita nak tulis. Ini haza ni lah. Haza ni yang ada dalam zihin, dalam kepala pemikiran musannif, pengarang kitab ni. Itu satu mukhtasar. Itulah ke depan akan dia tulis nanti. Satu ringkasan. Apa makna mukhtasar? Berarti ini Fathul Mu'in menjelaskan makna mukhtasar. Qalla lafduhu wa kasura ma'nahu, yang sedikit lafaznya dan banyaklah maknanya. Fil fikhi, pada menyatakan fikih, ilmu fikih. Fil fikhi, pada menyatakan ilmu fikih. Sini sebut ilmu fiqh. Fiqh. Tanda nama ada fiqh. Itu beza baris dia. Tapi mana dia sama lah. Yang tak boleh berganti baris masa kita baca Al-Fatihah. Tapi nak baca fikih, fiqh tak apa. Fil fikhi, pada menjelaskan tentang hukum fiqh, hukum fiqh. Kita kalau belum biasa, lidah belum apa, fiqh. Kalau kita dah biasa fiqh, baiklah sikit.
Huwa, apa makna daripada fiqh? Ada ilmu tauhid, ada ilmu fiqh, ada ilmu tasawuf. Apa makna fiqh? Huwa, bermula dianya fiqh pada lughat secara bahasa. Al-fahmu, pemahaman, memahami. Pemahaman, kita memahami sesuatu ilmu disebutkan dengan fiqh. Wa istilahan, dan bermula dianya fiqh ataupun fikih ataupun fiqh pada istilah, secara istilahiyah ataupun pada syarak. Al-ilmu bil ahkami syari'atil amaliyatil muktasabi min adillatihat tafsiliyah. Itu takrif dia. Jadi kalau orang tanya, apa itu ilmu fiqh? Ilmu fiqh, al-ilmu bi ahkami syari'atil lati amaliyatil muktasabi min adillatiha tafsiliyati. Itu makna ilmu. Satu ilmu, makna ilmu fiqh, satu ilmu. Mana ilmu? Satu pemahaman kita, satu pengetahuan kita. Bil ahkami, dengan satu hukum. Kita memahami satu hukum, hukum syariat. Mana hukum syariat? Yang Allah turunkan kepada Nabi Muhammad, sampaikan kepada umatnya, yang terkandung dalam Al-Quran. Itu syariat. Satu hukum yang disyariatkan, yang beramal, yang diamalkan, amaliyati, yang dikerjakan. Itu hukum tersebut yang diturunkan, yang disyariatkan untuk kita kerjakan, adalah satu hukum. Mana hukum dia? Ada wajib, ada makruh, ada sunat, ada haram. Itu mana hukum. Al-amaliyah, al-muktasabi, yang diusahakan. Hukum tersebut untuk menentukan wajib, sunat, makruh, itu butuh kepada usaha. Al-muktasabi min adillatiha, daripada dalil-dalilnya fikah yang terperinci. Makna dia kena teliti lah, kena usaha nak tentukan ini wajib, ini sunat oleh Imam Syafi'i. Contohnya Imam Syafi'i, dia itu min adillatiha, daripada dalil-dalilnya, mempelajari Al-Quran, mempelajari hadis, baru ada hukum wajib. Mengetahui al-ilmu bihukmi syariah, tentang satu hukum itu wajib, disebutkan dengan fiqh. Dengan fiqh. Disebutkan dengan ilmu fiqh. Mengetahui tentang, contoh, salat wajib. Mengetahui salat itu wajib dari mana? Daripada lafaz aqimis solah dalam Al-Quran. Aqimis solah amar. Berarti dalam usuluddin, usul fikih, dalam usul fikih, amar itu menunjuki kepada wajib. Berarti amar menunjuki kepada wajib, hasil daripada usaha Imam Syafi'i secara terperinci. Sehingga adalah hukum. Berarti mengetahui hukum solat itu wajib, itu termasuk salah satu daripada ilmu fikih. Daripada ilmu fikih. Al-ilmu bil ahkami syariatil amaliyatil muktasabi min adillatihat tafsiliyah. Wal istimdadu, dan bermula pengambilannya fikah. Dari mana dia ambil ilmu fikah itu? Wal istimdaduhu, dan bermula pengambilannya ilmu fikah. Ilmu fikih ni dari mana dia ambil ini? Apakah daripada pemikiran Imam Syafi'i? Daripada hasil hayalan dia? Bukan. Minal kitabi was sunnati wal ijma'i wal qiyasi. Bermula pengambilannya fikih itu daripada kitab Al-Quran, was sunnah, daripada hadis, wal ijma', daripada ijma' ulama, wal qiyas, dan daripada qiyas. Empat ini dasar hukum. Jadi untuk mengatakan satu ini wajib, ini sunat, ini makruh, yang pertama diperiksa dulu Al-Quran. Setelah itu diperiksa daripada hadis Nabi, sunnah. Hadis Nabi itu wahyu juga, karena Nabi tidak pernah bercakap hawa nafsu dia. Dia bercakap tentang wahyu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ijma', sepakat para ulama. Dan yang keempat, qiyas. Qiyas itu hukum baru yang tidak ada pada masa Nabi. Maknanya pada masa Nabi ada, tetapi tidak ada benda yang sama. Jadi kena qiyas lah. Mana contoh dia? Contoh dia seperti zakat beras, zakat fitrah contohlah.
Di sana mana ada beras masa masa Nabi dulu, mana apa? Jadi yang diwajibkan makanan pokok pada masa Nabi tersebut. Sedangkan kita makanan pokok kita yang kita makan beras, nasi. Jadi beras itulah dikiaskan. Dikiaskan walaupun di benda yang tak sama, di hukum kias. Hukum kias ni makna dia raddul far'i ilal asli. Asal dia mana? Asal dia kan gandum. Pada masa Nabi itu diwajibkan zakat fitrah yang dimakan untuk makanan pokok dia. Arti dikiaskan. Itu pengambilan dia. Wal istimdaduhu, pengambilannya ilmu fikih itu daripada kitab, was sunnah, wal ijma' dan daripada kias. Wa faidatuhu, dan bermula faedahnya fikah. Untuk apa faedah dia? Faedah dia imtisalul awamirillah. Bermula faedahnya fikih, ilmu fikah tersebut, imtisalul awamirillah, menjunjung tinggi segala perintah Allah Subhanahu wa taala, wajtinabu nawahihi, dan menjauhkan segala larangannya Allah Subhanahu wa taala. Itu faedah dia, untuk menjunjung segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan untuk menjauhi daripada segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Di faedah daripada ilmu fiqh, setelah kita tahu, kita beramal lah dengan perkara yang wajib kita lakukan, perkara yang sunat, perkara yang haram, yang makruh kita tinggalkan. Ini makna faedah. Alal mazhabil imam, di atas mazhab imam al-mujtahid Abi Abdullah Muhammad bin Idris. Berarti di atas mazhab Imam Asy-Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i seorang mujtahid, Abi Abdullah, nama dia Muhammad bin Idris. Jadi kalau orang tanya, kamu mazhab apa? Mazhab Syafi'i. Siapa nama dia? Syafi'i lah. Bukan Syafi'i, dia nama Muhammad. Ayah dia Idris. Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, yang dinisbahkan, dibangsakan kepada Syafi'i. Rahimahullahu ta'ala, merahmati akannya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, wa radhiya anhu, dan meridai untuknya. Apa makna ala madhabil imam? Ay ma dhahaba ilaihi minal ahkami fil masaili, barang yang berjalan kepadanya barang daripada hukum pada segala masalah-masalah. Maknanya pendapat. Ini majaz lah, bukan hakikat. Madhab tu makna zahaba. Zahaba berjalan. Kita berjalan di atas jalan. Pada hakikatnya kalau kita berjalan seperti kita berjalan di atas jalan biasa tu. Tapi makna ini pendapat. Mana bukan makna hakikat, makna majaz. Yang berpendapat daripada segala hukum-hukum pada segala masalah-masalah, berarti dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i. Wal Idris, dan bermula Idris, walid, itu ayahnya Imam Asy-Syafi'i, ayahnya Muhammad. Imam Syafi'i namanya Muhammad, nama ayahnya Idris. Huwa, bermula dianya Idris, itu Ibnu Abbas. Idris itu anak siapa? Anak Abbas. Abbas anak siapa? Bin Utsman. Abbas anak daripada Utsman. Utsman anak daripada Syafi'. Syafi' anak daripada Sa'ib. Sa'ib bin Abid. Abid bin Abdun. Bin Yazid bin Hashim bin Abdul Muttalib bin Abdul Manaf. Berjumpa dengan Tok Nabi. Berarti bukan orang biasa lah. Dari silsilah keturunan memang orang pilihan. Orang pilihan tu, orang yang telah Allah pilih. Keturunan daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyid lah, kalau tempat saya panggil Sayyid sini. Di sebelah panggil Habib. Habib. Jadi Idris anak Abbas, Abbas anak Utsman, Utsman anak Syafi', Syafi' anak Sa'ib, Sa'id anak daripada Abid, Abid daripada anak Abdun, anak daripada Yazid, Yazid anak daripada Hashim, Hashim anak daripada Abdul Muttalib, Abdul Muttalib anak daripada Abdul Manaf. Wa Syafi' Asy-Syafi'i. Kenapa disebut Imam Asy-Syafi'i? Wa Syafi' wa huwa, dan bermula dianya Asy-Syafi' alladhi
yunsabu ilaihil imam, yang dibangsakan kepadanya alladhi akan imam. Muhammad dibangsakan kepada Syafi'i. Siapa Syafi'i tersebut? Tok di atas. Di atas tok apa panggil apa lagi sini? Yang ke berapa ni? Oh. Yang pertama ayah Idris, Idris anak Abbas, Abbas anak Usman, Usman anak Syafi'i. Yang keempat. Syafi'i itu. Yang keempat. Syafi'i. Syafi'i itulah disembahkan kepada Tok Imam Syafi'i, yang sibuk ilaihil imam. Wa aslama huwa, dan telah Islam dianya. Syafi'i itu Tok Nabi itu Asy-Syafi'i, dan abunya As-Sa'ib. Syafi'i anak Sa'ib. Telah Islam dianya Asy-Syafi'i dan abunya As-Sa'ib Yaumal Badri, pada saat perang Badar. Kitab tu muka surat berapa? Ada orang Dua kitab ni 27. 27. Kitab I'anah. I'anah. Wa aslama huwa, dan telah Islam dianya Syafi'i itu tok yang keempat itu. Wa abuhu, dan ayahnya Syafi'i Sa'ib Yaumal Badri, pada perang Badar. Wa ulida imamuna, dan dilahirkan akan imam kita radhiyallahu anhu, meridai oleh Allah untuknya Imam Asy-Syafi'i, pada tahun 150 Hijriah. Wa ulida imamuna, dan dilahirkan akan imam kita radhiyallahu an, meridai oleh Allah untuknya pada tahun 150 Hijriah. Jadi Imam Asy-Syafi'i lahir pada tahun 150 Hijriah. Wa tuwfiya, dan diwafatkan Yaumal Jumu'ah, diwafatkan pada hari Jumaat, Salhur Rajabin, pada akhir bulan Rajab, sanatan, pada tahun 204. Wa tuwfiya, dan diwafatkan akannya imam kita Asy-Syafi'i pada hari Jumaat akhir bulan Rajab pada tahun 204. Pada hari Jumaat. Macam kita nak minta pada Allah supaya diwafatkan, dimatikan pada hari Jumaat, ataupun malam Jumaat, paling kurang dapat pahala syahid lah. Malam yang terlebih, malam yang mulia, Sayyidul Ayyam, hari Jumaat, hari yang baik. Di 204. Wa sammaituhu bi qurratal ain, dan aku namakan akannya Mukhtasar dengan qurratal aini, penyejuk mata. Berarti dinamakan akan Mukhtasar dia yang disebut tadi di belakang. Wa haza mukhtasarun. Ini mukhtasar. Apa nama dia? Wa sammaituhu, dan aku namakan akannya Mukhtasar bi qurratil aini, dengan qurratil aini. Dia bagi nama sesuatu ni nama yang menarik lah. Nama yang menarik, penyejuk mata. Sama dengan doa kita untuk anak kita. Allahumma rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina min qurratal aini. Qurratal aini. Ya Allah, jadikanlah isteri saya dan anak saya, min azwajina, isteri saya di rumah ataupun isteri, wa azwajina, min azwajina wa zurriyatina, dan keturunan-keturunan kita qurratal aini, penyejuk mata. Maknanya kalau kita tengok senang hati kita. Jadi kita kena minta tolong, kena minta mohon pada Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya kita selepas kerja balik kat rumah tu tengok isteri, hilanglah penat, sebab jadi dia penyejuk mata, senang sifat dia ke, semua yang ada pada dia lah. Qurratal aini bi bayanin, dengan menyatakan muhimmatil ahkamiddin, kepentingan hukum dalam agama. Jadi qurrata ini menjelaskan kepentingan hukum dalam masalah agama. Intakhabtuhu, yang aku pilih akan ini Mukhtasar. Intakhabtuhu, berarti memilih oleh saya akan Mukhtasar ini. Wahaza, dan ini Mukhtasar itu satu syarah daripada kitab
yang diiktimadkan, minal kutubil mu'tamadati, daripada kitab yang menjadi pegangan. Makna daripada kitab mu'tamadati, kitab yang menjadi pegangan, berarti hukum yang dalam kitab itu kuatlah. Pegangan. Sesuatu pegangan itu kan mesti hukum yang kuat, yang mu'tamidah. Berarti kitab mukhtasar tersebut, hukum-hukum yang ada dikumpulkan dalam mukhtasar tersebut diambilkan daripada kitab-kitab mu'tamidah li syaikhina, bagi guru kita. Siapa guru kita? Khatimatul muhakkikina, penutup para muhakkik. Jadi penutup, tidak ada lagi lah setelah mereka itu. Penutup, muhakkik. Kenapa disebut muhakkik itu? Disebut muhakkik di saat menulis sebuah kitab itu, membawa sebuah hukum beserta dalil. Ada dalil, disebut dengan para pentahqiq. Bukan kalau kita mampu membaca ni, tapi orang itu ada dalam kepala dia. Ditulis, ada semua yang boleh. Ditulis satu hukum, ada dalil dia. Para muhaqqiq tu, dalil dengan Al-Quran dan hadis. Berarti yang musannif nak bagi tahu kepada kita yang bahawa mukhtasar yang ditulis oleh musannif tersebut syarah yang diambil daripada kitab-kitab mu'tamad. Kitab mu'tamad ni kitab yang kuat, pegangan, mesti kitab yang diiktimadkan. Bagi syekh kita Khatimatul Muhakkikina. Siapa nama? Syihabuddin Ahmad bin Hajar Al-Haytami. Ibnu Hajar Al-Haytami bukan orang aulia Allah itu. Bukan orang ulama-ulama biasa. Aulia Allah. Wali-wali Allah, selepas itu orang alim. Syihabuddin Ahmad bin Hajar Al-Haytami. Daripada dia lah. Kitab Mu'tamadatin yang menjadi pegangan. Wa baqiyatil mujtahidina, maknanya ketinggalan para mujtahid, sisa-sisa mujtahid akhir zaman lah. Wa baqiyatil mujtahidina, mana contoh dia? Seumpama Wajihuddin Abdurrahman bin Ziyad Az-Zabidi radhiyallahu anhuma. Sama. Dan juga termasuk umpama Wajihuddin Abdurrahman bin Ziyad Az-Zabidi radhiyallahu anhuma, meridai oleh Allah untuk keduanya. Ini para muhakkik. Khatimatun muhakkik, penutup para muhakkik. Wa syaikhai, dan dua orang guru. Syaikhai disebut dengan tasniah, dua orang guru. Masyaikhina, guru kita. Siapa dua guru masyaikhina? Syekhul Islam Al-Mujaddid, Syekh Islam pembaruan, orang yang membuat pembaruan, Mujaddid. Siapa nama? Zakaria Al-Ansari. Maka kalau disebut Syekhul Islam dalam semua kitab kita baca dulu, berarti makna dia itu Syekh Zakaria Al-Ansari. Syekhul Islam. Syekh Zakaria Al-Ansari. Wa Imamul Amjad, dan Imamul Amjadi Ahmad Al-Muzajjadi Zubaidi Zabidi Al-Muzajjadi Zabidi rahimahullahu ta'ala, merahmati akan keduanya Syekh Zakaria Al-Ansari dan Ahmad Al-Muzajjadi Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wa ghairuhum, dan selain mereka itu, minal muhakkikil mutaakhirina, daripada segala pentahqiq yang mutaakhirin. Jadi ini masih dalam mukadimah lagi, belum masuk pasal masalah. Nanti selepas daripada mukadimah baru kita memasuki pasal. Kalau dalam kitab ini mungkin masalah solat, bab solat, masuk bab solat. Berarti mukhtasar tersebut yang diambilkan, walaupun dia ringkas, lafaznya ringkas, tapi maknanya yang luas dan dalam, itu diambilkan daripada kitab-kitab yang mu'tamad, yang ditulis oleh Syekhina, penutup para muhakkik, Syihabuddin Ahmad bin Hajar Al-Haytami, Ibnu Hajar Al-Haytami, dan Wajihuddin Abdurrahman bin Ziyad Az-Zabidi radhiyallahu anhuma, dan Syekhul Islam. Nama Ibnu Hajar sebenarnya? Nama dia Muhammad Ahmad. Bukan Muhammad Ahmad. Jadi kebanyakan nama-nama pengarang kitab ni kalau kita tengok Ahmad. Saya Ahmad. Ahmad. Macam
pengarang paling ringkas tu matan tagrib? Ahmad bin Husain bin Ahmad. Tok dia Ahmad juga. Al-Asfihani ya. Matan tagrib tu Ahmad. Kebanyakan nama Ahmad dan Muhammad. Dan juga yang Syekhai wa masyayikhina Syekhul Islam Al-Mujaddid Zakaria Al-Ansari. Mu'tamidan, hal keadaannya itu yang aku pegang, alama jazama bihi Syekhal Madhabi, di atas ma yang telah menjazam dengan nama oleh Syekh Madhab. Dua orang Syekh, Syekhal Madhabi. Siapa nama dia? An-Nawawi war-Rafi'i. Imam An-Nawawi dan Imam Ar-Rafi'i. Fan Nawawi, maka bermula Imam Nawawi itu muhaqqiqunal mutakhirun. Itu para pentahqiq mutakhirun. Muakhirun disebutkan. Imam Nawawi itu muhaqqiq mutaakhirun radhiyallahu anhu, meridai oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mereka itu. Rajian min rabbana, yang berharap. Rajian berarti musannif lah ni. Rajian min rabbana, hal keadaan musannif yang mengarang kitab itu yang mengharapkan min rabbina, daripada Tuhan Ar-Rahmanu, Tuhan yang pemurah. Akan apa dia harap? Rajian akan apa dia harap? Ayyan tafi'a bihi, akan bahawa bermanfaat dengannya kitab. Ayyan tafi'a bihi, akan bahawa bermanfaat dengannya kitab oleh segala azkiya. Apa makna azkiya? Al-uqala'u, orang-orang yang berakal. Jadi harapan daripada musannif ini setelah menulis sebuah muktasar tadi, memohon kepada Allah Subhanahu wa taala yang Rahman, yang Maha Pemurah, ayyan tafi'a bihi, bermanfaat dengannya kitab, azkiya, akan orang-orang yang berakal. Jadi bermanfaat bagi orang-orang yang berakal, sebab orang yang berakal orang yang mau berfikir tentang kebenaran dan kesalahan-kesalahan. Kebenaran-kebenaran di dalam menjalankan sesuatu perkara yang menyangkut dengan hukum. Berarti hanya orang-orang yang berakal. Bermanfaat kepada orang-orang yang berakal. Wa antakarra bihi, ay bisababihi aini, dan bahawa menetap, adapun ditetapkan dengannya. Artinya apa? Bisababihi, dengan sebabnya Alkitab Mukhtasar. Bisababihi, dengan sebabnya Mukhtasar. Dan bahawa ditetapkan dengan sebabnya Mukhtasar, aini, akan mataku, ghadan, pada suatu hari esok. Apa makna ghadan? Ay yaumal akhiri, pada hari akhirat. Pada hari akhirat. Dan wa'an, dan bahawa ditetapkan dengannya, artinya bisababihi, dengan sebabnya Mukhtasar karanganku ini. Kata musannif pengarang kitab ni, aini, akan kedua mataku, ghadan, pada besok. Apa makna besok? Yaumal akhiri, bukan besok lusa. Makna yaumal akhiri, ghadannya yaumal akhiri, pada hari akhirat. Musannif mengharapkan, meminta pada Allah Subhanahu wa taala dengan sebab Mukhtasar tersebut menjadikan matanya pada hari akhirat bin nadri ila wajhil karim, untuk melihat kepada wajah yang mulia, wajahnya Allah Subhanahu wa taala, bukratan wa asyiya, pada pagi dan petang. Amin. Itu doa daripada musannif, dan semoga juga termasuk kita semualah. Sebagai musannif memohon pada Allah Subhanahu wa taala yang Rahman, dengan sebab kitab ini yang mulia, bisababihi, dengan sebab Mukhtasar ini, menetapkan akan mata kita esok. Apa makna esok? Pada hari akhirat, dengan memandang ataupun melihat ataupun menadar
kepada wajah Allah Subhanahu wa taala yang mulia, bukratan wa asyiya, pada waktu pagi dan petang. Karena sesuatu yang paling nikmat terbesar memandang wajah Allah. Semoga kita semoga kita mendapatlah rahmat terbesar tersebut. Yang pertama, rahmat terbesar di dunia ini adalah lahirnya Nabi Muhammad. Dan sebab dengan adanya Nabi Muhammad, kita mengenal Allah. Kita percaya kepada Allah kan sebab ada Nabi Muhammad. Di nikmat terbesar, makanya faedah selawat itu luar biasa. Dengan adanya Nabi Muhammad, kita mengenal Allah, kita mengenal alam. Dengan sebab mengenal Allah, alam ini, sehingga kita mengenal Allah Subhanahu wa taala dan yakin beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kita mohon juga supaya Allah, dengan sebab kita membaca lah, kalau musannif dengan sebab dia mengarang, menulis karangan dia ini, kitab dia ini, supaya dia dapat memohon pada Allah, mata dia dapat melihat Allah Subhanahu wa taala. Kita dengan sebab membaca kitab yang mulia ini, yang ditulis oleh para ulama-ulama yang mulia ini, ataupun kita yang mendengar, semoga Allah membuka mata kita esok di hari akhirat dengan melihat, memandang wajah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Itu kelebihan dia. Selesai daripada mukaddimah. Selesai daripada mukaddimah, insya-Allah besok kita masuk dalam bab as-salah. Kalau ada masa lah, Allah panjangkan umur, Allah bagi kesempatan kepada kita, baru kita masuk pasal solah. Dari kitab ini agak beza sikit. Beza mana? Biasa kalau kitab-kitab fikih lain, dia mulai dengan bab taharah. Kenapa bab taharah? Sebab sebelum masuk salat, kita kena bertaharah dulu. Tetapi dalam kitab ini, bab as-salah dulu, Fathul Mu'in. Mungkin akan dijelaskan juga tentang taharah, karena dinamakan dengan solat mesti ada taharah, tak boleh berpisah itu. Solat mesti taharah, suci, ambil air semayang, daripada hadas besar, hadas kecil. Alhamdulillah, berarti pada hari ini telah selesai tentang mukaddimah kitab Fathul Mu'in. Semoga bermanfaatlah untuk kita dan kepada semua yang mendengar, insya-Allah taala. Kira